amen arekura amavangingo haleluya y'amazi mugendana aturitse kandi adaseseka. Kuri etape ya kabiri niho mutangura kugira gutyo kuyarekura. Amen. Ayo mazi bayakura munsi y'agakitorisi gatoya, hari akantu k'agatobura kataboneka kagiye umugabo akoza kwinzanye gutya. Amen. Umugore cyangwa umengo shaka kugira gutya abanyara ni mu nabumvise Yesu abamugira. Amen. Cyangwa umengo ushaka gusohoka. Benshi narabicwa no kwimunyamunya ngo yobagize gutya yobasobye icupaza ati ndaguha yakanya canka yashushe menshi canke make. Amen. Ugaca ubwira ubwenge ati mu mwanya wanje amugacure. Haleluya. Uri kurabigwa nta gusoba bibaho. Amen. Niko umubiri w'umuntu Imana yawugize gutse yawuremye. Akamaro ko gusohora ayo mazi sakandi. Haleluya. Umugore asohora ayo mazi nta munabi agira. Amen. N'umugore yugurutse mu mutwe akundana n'abantu bose. Ukirigwana n'umugore ukabona byaranse ko abantu bose bumvana, uzoca umenya ko yagagiraniye ngafyo nk'ibidozi bibiri byanse ko ayarekura. Sibyo? Ikigira kabiri, ayo mazi mudasohora niyagaruka kabarya mu mugongo. Abagore bose budumbura ni migongire bajya kandi mufise abaganga. Mugaca muja kugora muganga ngo uwo muganga ngo ndagwaye umugongo. Ikibazo shamira kwaza ati urafise umugabo. None muzi gituma bakubadira ati uwo mugabo amaze ikiofete. Mugabo ari igihe usanga ya mugabo yarakoze nawe wabaye imbiri bindwe warayabitse muzoyatera mwo muzoyabika mwisamaki muzoyatera mw'ibitoki. Amen. Akazi kaye nako gusohoka nta kindi amaze mu mubiri. Sibyo? Iyo yagandanya akaba menshi wamana umutwe udakira. Iyo yagandanya akaba menshi mwambara amarori ngo mugwaye amazi kandi ari amazi yagagiranye muri mwere. Amen. Iyo yagandanya akaba menshi, haleluya, mwama mubyimbye amaguru ibigura ari bididizo ngo bara